Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, rov qab los ntsib nej sawv daws dua ib zaug ntxiv, dua ib zaug ntxiv thiab yom. Zoo siab rov qab los ntsib nej rau saum huab saum cua no na, tsis muaj dab tsi thiab tab sis yuav los qhia hais tias ua li cas peb lub xov tooj thiaj muaj zog thiab ua tau hauj lwm ceev thiab haj nrawm thiab thas cai. Tiam sis qhov ua hauj lwm ceev thiab tsis ceev ntawd yuav tsum yog ntawm koj lub xov tooj nws muaj zog thiab tsis muaj zog, tus nqi siab los tus nqi qis thiab na. Qhov no ces nws kuj ua hauj lwm raws li ntawm koj lub xov tooj los yog tus nqi koj xov tooj nws muaj zog thiab tsis muaj zog yom. Ces peb los mus saib ua ke tau. Peb los mus ntawm kas teeb khaj no na. Los mus ntawm kas teeb khaj no mas yog hais tias thaum uas koj lub xov tooj nws tsis tau muaj na yom, nws tsis tau muaj mas koj mus nkag rau ntawm uas kiau kab thau los xab no na. Ces koj yuav los mus nkag rau ntawm uas lawv hais tias lub thau los xab yom, ces koj mus ntaus li xya zaus na, koj mus ntaus li xya zaus na yom. Koj mus ntaus xya zaus ces nws los sau tias lub khoom Android yom. Koj mus ntaus xya zaus ces nws yuav tawm los mus ces koj mus nkag ntawm uas teeb khaj yom, kas teeb khaj phwb no ces nws yuav tawm los na, nws yuav tawm los hais tias thaj lwaj phub phab thab nas yom. Nws nkag ntawm thaj lwaj phub phab thab nas. Ces nej lub los sis leej twg lub xij yog tias tsis tau qheb qhov saum no na yom, nej mus pawj qhov saum no na. Nej mus pawj qhov saum no ces nej los mus nkag, los mus swb rau cov hauv qab no. Nej los mus swb txog puag hauv lawv sau tias khab nab a mi xas no yom. Cov no, khab nab animation no mas nws, koj qhib siab ces nws ua lwm siab yom. Koj tso animation, animation khab nab ib los sis 0.5, tej no mas nws ua lwm nrawm na. Ua lwm nrawm mus nrawm li no yom. Yog tias koj tso khab nab uas nws siab tshaj no ces nws yuav ua hauj lwm qeeb qeeb na. Ces peb mus saib seb ua hauj lwm qeeb npaum cas na. Koj tso piv xam tias koj tso li uas ob los sis no na, nws ua hauj lwm qeeb npaum no yom. Nws qeeb li no na, ces koj los mus rau uas khab nab ib los yeej tau, 0.5 los yeej tau na. No ces nws ua hauj lwm nrawm los. Nws ua hauj lwm nrawm npaum no ne. Nws kuj yog ib qho uas yuav pab tau yus thiab xov tooj ua hauj lwm qeeb, xov tooj tsis muaj zog no yom, ces peb los mus qhib li no ua rau peb lub xov tooj nws muaj zog. Thiab koj los mus nkag rau tej uas lawv qhib no yom, seb koj saib qhov twg yuav tsim nyog ua rau koj lub xov tooj nws ua hauj lwm tau ceev, koj yuav los mus pawj tau tib yam nkaus na, cov uas lawv qhib tau no yom. Koj los mus qhib tau ib yam no tag nrho na. Tej no ces kuv tsis qhib thiab, yog tias nej cov mus saib pom, nej mam li mus qhib seb zoo li cas seb puas, nej xov tooj puas muaj zog. Kuv lub ces kuv yeej mus kho tau, yeej mus qhib tau lawm na. Kuj ua hauj lwm poj kab tib qub thiab, kuj siv nyog siv tau mus los thiab kuj ua hauj lwm muaj zog li thaum uas tuaj ntawm hoo nkas tuaj lawm. No kuj yog ib qho pab tau peb lub xov tooj kom muaj zog uas peb yuav mus qhib, peb yuav mus tso, qhov no mus tso xim los yom. No ib qho no kuv mus ua tau xim lawm na. Peb mus saib seb yog qhov twg lawm na. Tawm ib co xim ntsuab ntsuab no thiab. Lub tsis ua li cas thiab, no nws tsuas tawm li no xwb los tsis ua li cas. Thaum kawg nws kuj los li no xwb yom. Peb siv los li no xwb ces peb lub xov tooj nws yeej ua tau hauj lwm zoo heev ntawd na. Nrawm li nrawm xwb yom. Nws kuj ua tau hauj lwm zoo li no na. Koj mus qhib qhov twg los nws yeej ceev rau koj. Tau zoo thiab siv tau muaj zog na. Koj lub xov tooj qhib qhov twg los yeej qeeb yom, qhib WhatsApp lossis Facebook, YouTube qeeb rau koj ne, koj yuav mus pab li ntawd yuav rau siv koj xov tooj nws muaj zog tuaj. Qhov no kuj yog ib txoj hau kev uas pab tau koj thiab, koj siv koj xov tooj muaj zog pab tau kho koj xov tooj kom nws ceev tshaj qub na, tsis nkim nyiaj qhov koj yuav mus nkag hab tom ub tom no na. Ces kuv qhia los txog li no xwb, muaj lus tshaj ntau.